Hello all, welcome to Commerce and Management Adda. In this series, we will learn about company law, and in this lecture, first lecture of corporate law or company law, we will see what is definition of company, what is meaning of company, from where the term company is derived. Coming on to derivation of company, so the word company is derived from two words, that is cum and pennies, where the word come means together and pennies means bread, which combinedly say eating together or ate together. If I talk about meaning of company, so company is a voluntary association of person formed for the purpose of earning profit with the investment of capital which is transferable into share of limited liability. First key word here is company is a voluntary association of person, which means two or more people come together, they form a company on voluntary basis, okay, for the purpose of earning profit, and the main agenda behind formation of a company is earning profit with the investment of capital, with some amount of investment that is called capital of the company, which is transferable into share, and this capital is divisible into share that is transferable in nature, and that is of limited liability. So in the meaning of company, we have seen two or three keywords related to company that describe basic feature of a company. First one is company is voluntary association of person. Next one is the purpose behind formation of a company is earning profit, and the capital invested in the company is divisible into share that is transferable into nature, and company has limited liability. In company's law, company is registered as artificial person, okay. Company is not a natural person, as we all know, but it is treated as a natural person, as a person in terms of law. That's why it is called artificial person in law, okay. If I talk about definition of a company given in Companies Act 2013, so Companies Act 2013, let's first understand Companies Act 2013. Let's take a glimpse of it. So Companies Act 2013, before Companies Act 2013, there was Companies Act 1956 that was enacted in India, but some amendment was realized later, that is on 29th August 2013. We all know for any proposal, for any proposed draft to be to make an as act, we have to pass it into Lok Sabha, and if we get majority in Lok Sabha, it is then forwarded to Rajya Sabha, and then if it will be forwarded from Rajya Sabha, then President will sign and it will come as act. So, Companies Act 2013 took grant from President on 29th August 2013, okay. 29th अगस्त 2013 में प्रेसिडेंट ने फाइनल साइन किया कंपनीज एक्ट 2013 पे, और ये फाइनली एक्ट अमेंडमेंट पे एक्ट ऐड हो गया। अगर हम बात करें कंपनीज एक्ट 2013 की, तो कंपनीज एक्ट 2013 में 7 शेड्यूल्स हैं, 29 चैप्टर्स हैं एंड 470 sections हैं, okay. There's no short trick to learn these schedules, chapters and section. You have to learn as it is. 7 schedule, 29 chapters and 470 sections, okay. And if I talk about meaning of company in general sense, so there's no strict or technical or legal meaning of a company. We define company in terms of our word, that company is an incorporated association, or a corporation is a single person different from individual constituting it. कंपनी एक इनकॉर्पोरेटेड का एसोसिएशन है जो एक इंडिविजुअल से अलग है, जिस पर्सन ने इसे बनाया है, from the person who is constituting it, it is different from that person. And company is a corporate body, legal person having status and personality different from its member. As I have told you, company's status, company's personality is completely different from its member, that we will see later on.
Coming on to definition of company as it is defined in Companies Act 2013. So in Companies Act 2013, Section 2, subsection 20 of Companies Act define company as that company means a company incorporated under this act. Incorporated under this act means Companies Act 2013 or any previous Companies Act. In any previous Companies Act means Companies Act 1956, 48 or any other Companies Act. Okay. So Companies Act 2013 defined company in Section 2, subsection 20 of Companies Act as company means a company incorporated under this act or any previous act. कंपनी मतलब वो कंपनी जो इस एक्ट में इनकॉर्पोरेट की गई हो या इससे पहले के कंपनीज एक्ट में इनकॉर्पोरेट की गई हो, मतलब रजिस्टर की गई हो. ठीक है. This definition does not explain the meaning of company in terms of its feature. And we can see here that by this definition, you cannot feature a company. You cannot define features of a company. आपको कंपनी के फीचर्स के बारे में कुछ नहीं पता चलेगा. इन्होंने सिंपल सा ये बता दिया कि कंपनी मीन्स अ कंपनी who is incorporated under this act or any previous act. Okay. Now we have to see some definitions that highlight features of company. क्योंकि जो लीगल डेफिनेशन थी हमारी कंपनी की उसमें तो कंपनी के फीचर्स हाईलाइट नहीं किए गए, लेकिन हम टेक्निकल डेफिनेशंस कुछ पढ़ेंगे जैसे लॉर्ड जस्टिस लिंडले की डेफिनेशन, प्रोफेसर हैनी की डेफिनेशन, जिसमें कंपनी के बेसिक फीचर्स को भी हाईलाइट किया गया हो. तो लॉर्ड जस्टिस लिंडले कहते हैं कि कंपनी इज अ वॉलेंट्री एसोसिएशन ऑफ मेनी पर्सन. कंपनी एक एसोसिएशन है बहुत सारे लोगों का. who contributed money or money's worth, जो मनी या मनी के वर्थ में कंट्रीब्यूट करते हैं. Suppose A, B, C, three persons constitute a company. A and B has contributed money in the company, where C has contributed a plant or a machine in a company. So C is not directly contributed in the company, but it is contributed money's worth in the company. That's why the term money's worth is added here. That ABC, if ABC are three members, then they can contribute anything in the company in terms of money or money's worth. मनी या मनी के वर्थ में चीज़ों को कंट्रीब्यूट करते हैं टू अ कॉमन स्टॉक, एक कॉमन स्टॉक में, एंड फॉर अ कॉमन पर्पस, एक कॉमन स्टॉक में और एक कॉमन पर्पस के लिए. दे शुड हैव अ कॉमन पर्पस फॉर फॉर्मेशन ऑफ अ कंपनी. The common stock so contributed is denoted in terms of money and that is called cost of the capital of the company. जो कॉमन स्टॉक जिसमें मनी को कंट्रीब्यूट किया जाता है उसे हम कैपिटल ऑफ द कंपनी कहते हैं. एंड दिस कैपिटल इज डिविजिबल इनटू शेयर्स. ओके. इस कैपिटल को डिवाइड किया जाता है शेयर्स में और ये शेयर्स जो होते हैं उसी प्रोपोर्शनेट में ट्रांसफ़र किए जाते हैं मेंबर्स में जिस प्रोपोर्शनेट में मेंबर्स ने कंट्रीब्यूट किया होता है कैपिटल ऑफ द कंपनी में. सपोज ए बी सी है. ए ने 20% कंट्रीब्यूशन दिया है, बी ने 30% दिया है एंड सी ने 40% दिया है. ओके. सो नंबर ऑफ शेयर्स अलॉटेड टू सी विल बी 40%. सो दैट विल बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द इन्वेस्टेड अमाउंट ऑफ सी. Okay, so whatever the amount you are going to invest in the company, in that proportion you will get share of the company. And the members who have contributed in capital of the company are called members of the company. जिन लोगों ने भी कंपनी के कैपिटल में कंट्रीब्यूशन दिया है उन्हें मेंबर्स कहते हैं. and these shares are easily transferable. These shares are transferable in nature. And the transferability of share is fundamental right of the members. ये statutory right है members का जो उनसे छीना नहीं जा सकता है, but under certain restriction. For example, in public company, you can transfer your shares very easily. But in private company, these are transferable under certain restrictions. मतलब under certain terms and conditions you will be allowed to transfer your share, that we will learn later on. Coming on to definition of Professor Haney. So Professor Haney has described company as company is an incorporated association which is an artificial person created by law having a separate entity with perpetual succession and common sale.
If you will see this definition, then this definition highlights so many features of a company. First one is company is incorporated association. कंपनी क्या है, एक इनकॉर्पोरेटेड एसोसिएशन है, इनकॉर्पोरेट किया जाता है, इट हैजंट टेकन बर्थ बाय नेचुरल प्रोसेस, इट इज इनकॉर्पोरेटेड एसोसिएशन, इनकॉर्पोरेशन के थ्रू इसे एग्जिस्टेंस में लाया जाता है. विच इज़ एन आर्टिफिशियल पर्सन, जो एक आर्टिफिशियल पर्सन होता है, क्रिएट किया जाता है बाय लॉ. ओके, हैविंग सेपरेट एंटिटी फ्रॉम होम, फ्रॉम द मेंबर्स ऑफ द कंपनी. कंपनी की एंटिटी हमेशा उसके मेंबर से अलग होगी. विथ परपेचुअल सक्सेशन, कंपनी हैज परपेचुअल सक्सेशन मीन्स कोई आए कोई जाए कंपनी चलती रहेगी. इट मीन्स कंपनी की कोई भी लाइफ डिसाइडेड नहीं होती, कंपनी हैज अनलिमिटेड लाइफ. ओके, एंड अ कॉमन सील. सिंस कंपनी कैन नॉट साइन बाय इटसेल्फ, कंपनी मेड अ कॉमन सील. जैसे हमें और आपको अगर कहीं साइन करना होगा, हम अपनी साइन करेंगे, सिग्नेचर करेंगे, राइट. कंपनी क्योंकि आर्टिफिशियल पर्सन है, कंपनी खुद का साइन तो कर नहीं सकती. कंपनी क्या करेगी, कंपनी एक कॉमन सील बनाएगी जिसके थ्रू कहीं पे भी उसका सिग्नेचर का जहाँ डिमांड होगा वहाँ वो अपना कॉमन सील लगाएगी. तो प्रोफेसर हैनी कहते हैं कि कंपनी एक इनकॉर्पोरेटेड एसोसिएशन है जो कि एक आर्टिफिशियल पर्सन है जिसे क्रिएट किया है लॉ के थ्रू, जिसकी आइडेंटिटी होती है अपने मेंबर से अलग होती है, इनका परपेचुअल सक्सेशन होता है, अनलिमिटेड लाइफ होती है और एक कॉमन सील होता है. ठीक है. इन नेक्स्ट लेक्चर वी विल सी नेचर ऑफ द कंपनी. थैंक यू सो मच गाइस.